people, welcome back to my channel, and if you're new, welcome to the family. So guys, I'm back. Well, fast forward a little bit. For the people dem weh never did catch the live, I was on live earlier and it was so fun. We had so much fun chatting and it was really nice. You know what? Mi nah go delete it so unu can, you know, go back, go watch the live. Anyways, so mi did a tell dem on live seh Friday is mommy's birthday and I want to go and get her something nice. Now, normally when a mommy birthday, you know, mi get excited and mi give her something and whatever the case is. But this time around, this birthday is special to her. It's special to me. And I want to give her something weh she can always look at and say, yes, you know, mi did buy this fi her. It a go be her 50th birthday. I wanna know how people feel about dem 50th birthday. So, you know, mi just a go help fi make her moment special and whatever the case is. So it's been raining, and unu know when rain a fall, there's nothing much to do, and sometimes it will affect your mood, like you haffi just inna the house and whatever. So I want her to feel happy on that day. She tell mi something weh she want, but mi nuh know if mi a go be able fi get it because mi probably wait too long fi go look it. But fingers crossed we go and get it. Mi and unu a go together, we a go shop fi it. I don't know how today a go play out because it a rain, as dem seh, one next hurricane. Mi tell unu weh it name. Oh, mi not even haffi look. Sarah. I think dem seh turn back. I think, I don't know. I don't know. But Sarah, so you know we did get Beryl, Raphael, now dem seh Sarah. So even if we nuh get the hurricane, you know we might get some rain. Okay. We might get some rain. So enough of that. Long story short, we a go look something fi mommy's birthday. Mommy's 50th birthday. So unu tell her happy birthday inna the comment section. By time, probably mi post this on her birthday if mi finish edit it in time, or the day after her birthday, which is Saturday. Mi nuh know. Mi nuh know how mi a go work it out. So mi could talk about my mother a little bit. Whew. I don't want to get emotional, you know, but mi love my mother bad. I'm really a family person. Mi nuh just pretend fi the camera. Mi love my family. If yuh inna mi circle, mi love yuh. A just so mi stay. My mother go through a lot with we. We went through a lot. Mi nuh know what people feel like my life was back then. Probably because mi nuh talk about it, but we went through a lot. We nuh have it, really and truly. We don't have it, but one thing my mother always ensure seh, get we things dem fi school, we ate. You know, we nuh go a we bed hungry and stuff like that. And fi that, mi just nuh know how mi can ever repay my mother. Like, even now, thinking about weh mi a go get fi her birthday, fi her 50th birthday at that, it just make mi so emotional because I don't know. Mi nuh know. Mi nuh know weh mi coulda ever give my mother fi seh thank you for what you did. What you did is truly appreciated by me. And when mi did younger, mi just never see it. And mi just feel shame seh mi never see it like how mi a see it now. And mi nuh waan be too hard pon myself because, you know, when you are a child, you do stupid stuff, you say silly stuff. Like, mi seh this over and over. Like, mi used to think my mommy never love mi because she woulda beat mi or she woulda talk to mi hard or whatever. But mi just see seh she did want the best fi mi. So mi just regret saying dem stuff deh, to be honest. Because now mi really see what she did a do, you know? And she did a try her best and, whew, my story is just different. And mi appreciate it. Mi appreciate every struggle weh we go through because a it make mi who I am today. Mi know fi humble myself. Mi know how fi do without. Mi know how fi just stay inna mi house and, you know, nuh bother with the friend and company and go pon road and, you know, it just, it paved the way fi mi. Mi nuh waan stay too long inna the house, but mi just a tell unu a little backstory for those who are new or who really don't know. So, we grew up, we never have it, but we did always grateful. I think my sister did more grateful than me. She did know how fi hold it out. Firstborn go through a lot. If you are a firstborn, mi know your story probably sounds similar to my sister's story. Unu always a the one weh, like, you know, second to mommy. So unu always a di one weh tek care a sibling. Today is not your day, Serena. But I'm grateful for you as well. Mi know seh she probably feel it, not even probably, feel di same way like how mi feel right now. We never have di best of relationship. If yuh know, yuh know. It did, yuh know, when mi younger, I was such a annoyed teen. Mi used to write up inna mi book seh, mi is a annoyed teen. What a era. Yuh know, and she did just want di best fi mi, and every time she beat mi, mi used to seh, yeah, yuh must hate mi. If yuh hate mi, jeez, if yuh hate mi, just seh dat. And when mi grow up, mi just feel so bad seh mi seh dem tings. Di other day, if mi seh dat, mi know mi a go bawl. So, come on, man. Cho. So di other day, mi and her did deh pon di phone a talk, and she a tell mi bout one story wid something weh she did a go through. She remember one time she drop down from hungry. Who drop down from hungry? Going back, yuh must know. Unu hear di rain? Di show must go on fi today though. Anyways, yuh must know how hungry somebody haffi be fi drop down from it and admit inna hospital. Mi a go mek mi mother know seh mi talk dat story here. So if mi nuh put up it, she seh no. And if mi put up it, she agree. But it's not a story weh she hide. We embrace it because God has been so good to us. Yuh know, life change and we really appreciate it. So I don't think she would have a problem with me sharing it, but just because a nuh fully my story alone, any story weh involve other people, when mi put pon mi channel, mi always ask first. I don't do that. So she did a go through a rough time, and she tell mi bout dis lady. Oh jeez, she tell mi bout dis lady weh did just a tek care a mi. Like, when she tell mi situation, it's like she tell mi seh which part she did a work, she talk to di lady weh she did a work for, and di lady a seh, "Yuh deh here and so much food deh here fi yuh eat, why yuh nah eat?" And she a tell mi seh she tell di lady seh she cyaan eat, she cyaan feel comfortable fi eat because she know seh her kids dem hungry. So when mi hear stuff like dat, mi just grateful. Mi always try mi best fi show her how much mi love her. And sometimes we parents don't want no money from we. Sometimes we parents just want we fi come round dem, yuh know, comfort dem. Mi know what mi mother love, so she love when people play in her hair and scratch her hair, or, yuh know, cook something, mek some juice or something. 'Cause even right now, mi have sorrel inna di fridge weh she gi mi fi mek juice. And mi a go mek it and carry fi her, go give her, 'cause yuh know, sometimes dem just nuh have di time, dem work so hard. It's not always about the mothers. Mi a talk bout both mother and father. Yuh know, even if yuh nuh have no money fi give dem, just help dem round di house. Go a dem house, surprise dem, clean up di place. Do something, because trust mi, some a dem don't want no money. Dem don't want it. Dem just want fi know seh, yuh know, dem child, children are around and a help dem do something. Yeah. Going back, she seh she never comfortable fi eat because she know seh her kids dem never did a eat and whatever the case is, and she did a rent one place. Like, mi mother tell mi some story, mi just waan seh, "Mommy, stop, mi nuh waan hear no more." She seh she did rent one place and di people dem waan carry her go a court fi come outta di place because she couldn't pay no rent. Some a we parents go through a lot, yuh know, dem just nuh talk bout it because dem just so busy a try fi create one better life fi we. But it did rough. Mi remember one point, mi mother used to carry banana soda. Mi still love banana soda, surprisingly. Unu know banana flavor soda? Banana soda and Dixie biscuit. Mi don't like Dixie biscuit. Taste so bad. Babe, yuh can pass. Yeah. Mi nuh like Dixie biscuit up to this day. Mi nuh know if unu know it. Okay. Yuh know seh rain start fall though? Yeah, man, mi hear it, man. Yeah, she used to carry soda come give mi and Dixie biscuit. Mi must be tired of it, 'cause every time mi smell that, especially the guava one, mi feel like mi waan vomit. Mi nuh like that biscuit deh. Dixie biscuit, that taste good too, man. Yuh nuh like it though? Yeah. But mi nuh want nobody fi feel sorry fi mi because, as mi seh, I'm grateful for all of those stuff because a dem deh, yuh know, pave di way fi mi. Mek mi can humble miself, mek mi can do without. So mi know mi story all over di place, but I'm just telling you guys few stuff weh, yuh know, weh touch mi. It a ring. Mi go ask her weh biscuit name weh mommy used to carry come give wi. But she coulda afford. Weh she a go do? At least wi eat. You have reached. Serena cyaan answer her phone, man. I don't know weh dis girl have phone fi, yuh know. Weh biscuit name weh mommy used to carry come give wi fi eat? Dixie biscuit. And wah? And banana soda. Okay. Dem put it on the membrane and can't pronounce. See weh mi tell yuh now? Who touch all that? Call it seh, wi Dixie biscuit and di banana soda, like, wi literally couldn't afford nothing else but that. But, and too, because di Dixie, at di time, used to come in a tray with one side, with one side, one side. So yuh get one side, mi get one side, and then wi get di other after. Only thing yuh get one fi wiself and one eye banana soda. Yuh get your own banana soda with yuh. Mi a cry. Mi sad. Cause mi remember a day exactly, maybe, yuh know, a Mango Tree a play. And she carry come give wi and tell wi seh she soon come, she a go a work. And like bout couple minutes after that, somebody call Christine and tell Christine seh mommy drop down and hungry. Yuh know, mommy did a venture off on her own, so it was hard. A so life go. A true. That's all it. And if yuh didn't have to drink black porridge like mi. No, while mi wi, yuh know, probably just have a slight little remembrance, she remember everything. Yep. Yeah, that's a little piece. One little piece, little, little piece. But I'm not here to talk about all of those stuff because God is so good and His goodness knows no bounds, and I'm just grateful for where I'm at today. And that's why mi do things like how mi do it. I share, I help when I can, yuh know, because mi know it feel fi want something and cyaan get it. So that's that, guys. That's that. Enough of the sad story. I'm going to, babe, yuh safe fi come out of the bathroom, yuh hear? Yeah, I'm going to, yuh know, cut it right here, so cut it, cut it. Unu nuh haffi pity mi, no, please don't. Please don't. Just drop in the comment section and seh God is good. That's all mi want from unu. God is good. So, wi a go go pon di road and mi a go get something fi mommy. Bag already packed. I'm already dressed. And we are gonna head out. So, wi a go go inna Courts now. Bwoy, mi nuh come in here bout mi. But, anyway mi see rug, mi just cyaan walk past dem. A in here mi did buy di black rug, and it really strong. A dis mi have, di black to dis. Dem one here nuh so hot. Dis nuh bad, but it textured. Christmas tree already. And dat mi have inna mi, oh, fi everybody weh did a ask. A dis mi have inna mi kitchen. And it's strong and sturdy. So, she did seh she want lamp, bedside lamp. Whew, mi tired. I probably shoulda ask her what she did want, 'cause mi nuh know how fi feel about her wanting lamp. Hold on. Excuse me. Mi a come deh. It's not bad. But I don't know. And a two a dem shoulda want. Dem look plain. I don't know if I like dem. Immediately, no. No. I don't like it. Yeah, we need one a dis fi yuh office, babe. No? Yuh office inna black. Can draw it and lay down pon it. And then they put thing around it and put it in. Watch it. Look like you A bed, yeah. Whoa. And then you have one next part and then. So come out of it, though. Wow. Nice. I want it fi yuh office now. As soon as the bed come out, then we coulda buy this. It's nice. Coulda get this fi myself. Mi have something like this fi mi dresser. It's nice. Not bad. Wait, this not bad either. Much fi this? Yeah, this not bad. Oh, see mi color deh. Oh my God. Guys, bean bag. When mi a shop, I'm like a little kid. What? This color is so beautiful. 116,000. Cost 117. And the cash price. No, wi TV bigger than that. Yeah, mi sick. I want one TV inna room. LG, not bad. Not bad at all. So we just a come out a Courts, we nuh find nothing. So mi a go go inna one next store and see what they have. Music always a play inna that store deh, so mi nuh even know. Mi wi even want voice over fi it, but those dem look nice, but a nuh mi favorite. Mi want something weh nice and modern and, you know, fit mi mother style. One in there though, weh it can go on. So if mi nuh get nothing, I'll go back for it. Is the one with the silver, with the circle, and, you know, it have like a little classy thing to it. So I'll get that one if I don't see any where I am going. But let us keep our fingers crossed. Alright, guys, so mi a set up di stuff dem. And dem here a weh wi manage fi get. Oh, unu nah see. Di next one dem weh mi did like, dem a only one, and mi did want a pair. So this is it. This a di gift bag, and mi go put dem here in deh. So mi just tek pair a everything. She seh she nuh want nothing fi eat. Mi nuh fi carry no food come give her. She want things fi decorate her house. So this look nice. Mi actually love this now. Mi nuh know how she a go feel bout this because it's a lady weh full a bare real plants. So I don't know what she gonna seh bout this. But mi feel like she will appreciate it fi put pon her likkle side table. So she want stuff fi her side table basically. But this, mi really like this now. This is cute. Jason chose this, by the way. So mi a go put it back inna di bag. Mi tek it out a di box, but mi a go keep it inna di bag. Yeah, it nice, guys. Oh, mi deh over Jason's mommy a fix it up because mi nuh want go over mommy go fix it up and then she come home come see mi a do it. So mi want go leave it pon her bed. Hopefully the bag can hold everything. So mommy, if you're watching this, I hope you like it. I don't like this. That part yah ugly, but okay.